Kelalu ikal. Okay, kita start dulu kita sampai nyerah ke lemai tu ngagai Tuhan ya. Hmm. Tuhan nuan badas. Dalam semua utai ti dilalui ditempuh, dalam semua utai ti ditengah ditujah, nuan enggau kami. Lalu pemadas nuan nyata, pemadas nuan endang sebaka kemari, sehari tu enggau belama iya. Tuhan enda berubah. Tuhan ti enggau orang Israel lebuh sida iya pansut ari Ejip, Tuhan nya ti enggau kami. Indah malam tu lebuh maya kami besampi Tuhan, yes nuan enggau kami. Indah jaku nuan madah, indah sebedau sebedau kami besampi nuan udah nyaut. Kami bepegai ba pengamat jaku nuan Tuhan. Kami bepegai belalau ba pengamat leka jaku nuan. Lalu kami meri puji, kami meri mulia semina ngagai nuan. Oh dalam nama Jesus. Amen, amen, amen. Aku mai kita maca uh, ba Mazmur uh, 91. Uh, Mark, oh Mark, sama duduk kita. Uh, sama ngau tu, yang duduk prima yang ke dia. Hmm. Okay, uh, ba Mazmur 91. Okay, uh, 91 nyebut munyi tu sama kita muka ngagai ngagai Mazmur 91 lalu lebuh maya kita besampi malam tu ya bepegai ba pengamat jaku Tuhan. Haleluya. Barang sapa ti mansang ngagai iya ngagai Tuhan malam tu kita mansang ngagai iya ti pemadu tinggi ngiga pengelikun. Haleluya. Kitai ngiga pengelikun. Barang ti mengkang kena jaga iya ti pemadu bekuasa. Tau bejaku ngagai Tuhan, Nuan ti peninding enggau penyaga aku. Haleluya Tuhan ti nyadika peninding enggau penyaga kitai. Nuan ti Allah Taala aku, ti dikarapka aku. Kitai nadai Allah Taala bukai semina Tuhan aja iya ke dikarapka kitai. Ayat tiga, Iya tetap deka ngasuh nuan likun ari semua penusah ti enda ditemu nuan, ari enggau ari semua penyakit ti tau nganu nuan. Kitai megai pengamat jaku Tuhan tu ngagai semua bala ti meluka pengerai ari Tuhan. Amen. Jaku Tuhan madah, ya, Iya tetap deka ngasuh nuan likun ari semua penusah ti enda ditemu nuan, enggau ari semua penyakit ti nganu nuan. Yes, pegai pengamat jaku Tuhan tu. Ayat empat, Iya deka ngelindung nuan enggau sayap Iya, nuan deka likun dijaga Iya. Kitai deka likun dijaga Tuhan. Amen. Lebuh aku ninga meda leka jaku kitai dilindung deka Iya deka ngelindung nuan enggau sayap Iya. Nama terpeda aku ditu enda nyalah-nyalah baka anak manuk ya, anak manuk ke mit-mit nya ari baruh sayap indai iya. Ya bekenya bekenya mega kitai ari baruh lindung Allah Taala. Ya ari baruh jaga iya. Ayat ke lima Nuan enda takut ke penusah lalu lebuh malam hari. Enda takut ke orang ti ngamuk ngenyit lebuh siang. Enda takut ke penyakit datai dalam petang tauka antu munuh lebuh siang. Haleluya. Beribu iku deka rebah ngimbai nuan, 10,000 iku ngelingi nuan, tang nuan deka kena tang nuan enda kena laban penusah. Nuan deka merening lalu meda gaya orang ti jai kena ukum. Laban nuan ngasuh Tuhan nyadika penyaga nuan, Iya ti Pemadu Tinggi nyadika pengibun nuan, nadai penusah deka ngerusak. ngerusak nuan. Nadai pemedis tau datai semak nuan. Allah Taala deka ngasuh melikat melikat Iya nyaga nuan, ngibun nuan di sebarang endur nuan bejalai. Sida deka nanggung nuan ngena jari sida empu. Ngambika kaki nuan enda telih laban batu, nuan deka ngindik singa enggau ulal, singa ti mangah enggau ular ti bisa. Ku Allah Taala, Aku deka ngidupka sida ti rinduka Aku. Lebuh sida ngangauka Aku, Aku deka nyaut sida. Lebuh sida kena penusah, Aku deka nulung sida. Aku deka ngelepas sereta bebasaka sida. Aku deka ngasuh sida gayu nguan menua lalu tetap ngelepaska sida. Amen. Aram kitai bediri ya. Amen. Tuhan Jesus, terima kasih ke pengamat leka jaku nuan ba Mazmur 91. Lalu kami bepegai bepaut tegut ba pengamat ba semaya leka jaku nuan nya Tuhan. Jaku nuan bisa bekuasa. Semua utai digaga oleh jaku nuan Tuhan. Semua utai deka tumbuh ketegal jaku nuan. Jaku nuan indah iya ti mati ulih nyadi idup. Nya mah jaku nuan Tuhan Jesus. Tuhan, nuan Tuhan ti badas. Nya alai malam tu Tuhan dalam gempuru sampi kami malam tu Tuhan Jesus. Kami nyerah ke gempuru sampi malam tu. Nuan nemu sapa ti nguna memerlukan pengerai ari nuan. Aku besampi awak ke jari nuan. Enggau tiap-tiap iku bala Tuhan Jesus. Awak ke jari nuan terus enggau Tino, diatu mega Tuhan enggau Jani, lalu enggau uh, semua bala bukai Tuhan enggau Mark, enggau semua bala bukai ti nguna nguna pengerai ti datai ari nuan. Mazmur 91 Nadai penyakit ulih negu tubuh nembiak nuan. Nya alai Tuhan Jesus, dalam gempuru sampi kami malam tu Tuhan, kami sekali enda nyebut, kami manggai ngelempai ke semua ngagai nuan siku aja. Indah semua sampi kami malam tu Tuhan Jesus. Oh semua sampi kami Tuhan, nya di nya di beri kami ngagai nuan siku aja. Indah jaku nuan madah sebedau kami Besampi nuan udah nyaut ya Tuhan. Kami bepegai ba pengamat jaku nuan. Semaya nuan nang amat. Semaya nuan nadai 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 bula. Semaya nuan nang amat lalu kami nyebut ia pulai ke mulia nuan. Jesus, nuan Tuhan ti badas. Nuan Tuhan ti pemadu badas. Awak ke leka jaku badas tu Tuhan ukai semina disebut enggau Bible kami aja. Lalu difahami enggau runding kami. Tang kami deka ngasai ke iya. Ngasai ke pengerindu nuan enggau luar biasa. Ngasai ke pemanah nuan enggau luar biasa. Jesus, terima kasih. Terima kasih Tuhan. Haleluya. Kami beri puji. Kami beri basa semina ngagai Jesus. Oh, ti nyadi Allah Taala ari atas ari atas segala Allah Taala. Oh, ari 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 ari, ari tinggi ari segala segala utai ti berkuasa ba dunya tu. Ya Raja ari atas segala raja. Ya Tuhan ari atas segala Tuhan. Nya mah Tuhan Jesus kami. Amen. Terima kasih Tuhan. Dalam nama Jesus. Haleluya. Di saat padang bergelora, ku akan terbang bersamamu. Bapa kau Raja atas semesta, ku tenang sebab kau Allahku. Saat badai bergelora, ku akan terbang bersamamu. Bapa, kau Raja atas semesta. Ku tenang kau Allah. Di saat badai. Rasakan dan nikmati kasih setia Tuhan. Syukur bagimu, syukur bagimu Tuhan. Segala hormat, segala hormat bagimu Tuhan. Allah yang mengasihiku, Allah yang memeliharaku. Syukur bagimu, syukur bagimu Tuhan. Segala hormat bagimu Tuhan. Allah yang mengasihiku, Allah yang memeliharaku selamanya, selamanya. Kami kan bersyukur padamu selamanya. Syukur, syukur bagimu, syukur, syukur bagimu, syukur, syukur bagimu, syukur bagimu, syukur bagimu, syukur bagimu, syukur bagimu. Kami bersyukur, syukur bagimu, Yesus, syukur bagimu, syukur bagimu, syukur bagimu, syukur bagimu, syukur bagimu, syukur bagimu Tuhan. Segala hormat aku dani Datai suntuk hari Ku belagu Ke pemanah nuan Tuhan. Ku rindu nuan Pengasih nuan enda abis Pengidupku dipegai jari nuan Hari maya aku dani Datai suntuk hari Ku belagu Ke pemanah nuan Tuhan. Panjai pengidup aku Pemandang bisi enggau aku Enda semua seput aku Ku belagu Ke pemanah nuan Tuhan. Rindu nuan Nuan ngiring ku nengah api Taja petang Nuan tetap semak enggau ku Nuan meh apai ku Nuan meh pangan Ku hidup dalam Pemanah nuan Tuhan. Sepanjai penghidup aku Pemanah bisi enggau aku Enda semua seput aku Ku belagu Ke pemanah nuan Tuhan. Sepanjai Sepanjai penghidup aku Pemanah bisi enggau aku Enda semua seput aku Ku belagu Ke pemanah nuan Tuhan. Pemanah penghidup nuan seruran enggau aku Pemanah penghidup nuan seruran enggau aku Aku nyerahkan hidupku semuanya ngagai nuan Pemanah penghidup nuan seruran enggau aku Pemanah Pemanah penghidup nuan seruran enggau aku Pemanah penghidup nuan seruran enggau aku Aku nyerahkan hidupku semuanya ngagai nuan Pemanah penghidup nuan seruran enggau aku Pemanah penghidup nuan seruran enggau aku Pemanah penghidup nuan seruran enggau aku Aku nyerahkan hidupku semuanya ngagai nuan Pemanah penghidup nuan seruran enggau aku Sepanjai pengidup aku Pemanah bisi enggau Enggau aku Enggau semua seput aku Ku belagu Ke pemanah Tuhan. Haleluya Tuhan. Thank you Jesus. Berbahagialah Tuhan orang ti dalam sakit Tuhan tang sida tetap muji enggau nyembah nuan Tuhan. Berbahagialah Tuhan orang ke dalam penusah Allah Taala tang sida iya agi ulih muji enggau nyembah nuan Allah Taala. Berbahagialah orang Tuhan dalam kekusutan iya Allah Taala iya agi ulih muji enggau nyembah nuan Allah Taala. Oh Tuhan diberi na pengelantang Tuhan ngagai semua tu Tuhan. Orang ke sakit tang iya agi ulih muji nuan, agi ulih nyembah nuan Allah Taala. Oh satu pengelantang udah datai ba iya Allah Taala. Satu pengelantang, satu kedamaian sudah ada ba ati iya Allah Taala. Diberi na pengelantang Tuhan. Thank you Jesus, diberi na roh nuan Tuhan ti nyadi ke pangan, ti nyadi ke pendamai dalam ati iya Tuhan. Kami nyerah ke Tuhan setiap yang bebeban berat, setiap yang bepenyakit Tuhan. Kami mengucap syukur Tuhan laban kami nemu Tuhan sida iya agi ulih muji nuan Tuhan. Sida iya agi ulih ngiga nuan Tuhan. Sida iya agi bearap ngagai nuan Allah Taala. Oh Tuhan nuan empu madah Tuhan berbahagialah mereka yang ulih mengucap syukur Tuhan dalam semua kepahitan dalam semua penyakit sida ya Allah Taala. Amen Tuhan jaku enda nyadi malam tu Tuhan. Ngagai setiap bala raban kami ke sakit Allah Taala. Oh Tuhan kami nyerah ngagai nuan Allah Taala. Nuan meri pengerai ngagai sida ya Tuhan. Laban pengarap sida ya Allah Taala. Dari pengarap sida ya Tuhan. Thank you Jesus, thank you Jesus. Pengerai nu datai ba sida, kedamaian nu datai ba sida ya Allah Taala. Awak ke sida yang ngasai ke nya Tuhan. Oh, awak ke jaku nan ba Mazmur tu Allah Taala jaku jaku nya ngangkat ke sida ya Tuhan. Tuhan, kami nyerah ke sida Tuhan ngagai nuan Tuhan, nu ke sida ya gerai Tuhan. Pengarap kami mungkin mit Tuhan, pengarap kami mungkin enda mit Tuhan. Tang kuasa aja nuan besai Tuhan. Tang rencana nuan besai Tuhan. Thank you Jesus. Mengerai ke sida Tuhan. Kami bersyukur Tuhan, kami bersyukur Tuhan dalam keadaan apa yang kami ada sekarang Tuhan, kami bersyukur. Thank you Tuhan. Haleluya Jesus. Amen. kasih Tuhan ketegal pemanah nuan ya Tuhan. Ketegal pengerindu nuan ya Tuhan ngagai tiap iku kami ya Tuhan. Naka meh pemesai pemanah nuan Tuhan ngagai setiap iku kami ya Tuhan. Nuan udah milih kami ya Tuhan, nuan udah ngangauka kami nyadi anak nuan ya Tuhan. Sebedau kami milih Nuan, Nuan terlebih dulu milih kami ya Tuhan. Oh haleluya Tuhan, maya kami labuh Nuan ngangkat ke kami ya Tuhan. Maya kami tertingkap, maya kami terterap ya Tuhan. Nuan ngenjuk ke jari Nuan ya Tuhan. Lalu Nuan narit kami ya Tuhan. Datai semak ngagai Nuan ya Tuhan, semak sesemak ngagai Nuan tiap hari ya Tuhan. Terima kasih Tuhan. Ketegal pengerindu Nuan ya Tuhan, ketegal pemadah Nuan, ketegal penyayau Nuan ya Tuhan ngagai tiap iko kami ya Tuhan. Nuan dah beri anak tunggal Nuan ya Tuhan. Kami ke Tuhan nebus dosa setiap kami ya Tuhan. Nebus dosa semua orang pada dunia tu ya Tuhan Yesus Kristus. Oh haleluya Tuhan. Turun ke meh pengerindu Nuan ya Tuhan sekali lagi ya Tuhan. Ampun ke meh semua penyalah-penyalah Tuhan. Semua anak-anak Nuan di dunia tu ya Tuhan. Oh haleluya Tuhan, ampun meh setiap iko Tuhan. Anak-anak Nuan ya Tuhan Yesus Kristus. Oh haleluya Tuhan. Have mercy O Lord. Have mercy O Lord upon each one and every soul O Lord on this earth O Lord. Have mercy O Lord. Reach out to them Lord. Reach out to them once again, so Lord Jesus Lord. Oh hallelujah. We speak salvation to be upon them right now. We speak salvation to come upon them right now. We speak your grace to come upon them right now. We speak your mercy to come upon them right now, oh Lord Jesus. Oh Lord Jesus, reach out to them, Lord. Reach out to them, Lord Jesus, Lord. Japai meh semua jiwa-jiwa ti lenyau Tuhan Yesus Kristus. Tangkap meh Tuhan Yesus Kristus. Semua jiwa-jiwa ti bedau datai ngagai Nuan ya Tuhan Yesus Kristus. Kasih ke sida ya Tuhan, ampun ke sida ya Tuhan. Kami berdiri ya Tuhan, bamuan-nuan ya Tuhan. Minta pengampunan ya Tuhan dari setiap dosa-dosa sida ya Tuhan, dari setiap dosa-dosa aki ini sida ya Tuhan. Aki ini semua kami mega ya Tuhan Yesus Kristus. Semua semua jiwa sida ti bedau diselamatkan ya Tuhan. Selamatkan semua jiwa-jiwa sida ya Tuhan. Anang ngelak ke sida ajar lari ari nuan ya Tuhan. Tapi awak ke sida ya Tuhan mansang ke nuan. Kangau ke sida ya Tuhan, kangau ke setiap ikut sida ya Tuhan. Kangau ke sida ya Tuhan. Kami nemu Tuhan. Nuan apai ti penuh pengasih. Nuan apai ti mentas Tuhan. Nuan deka meda semua orang datai ngagai nuan. Nuan deka meda semua orang datai nyembah nuan Tuhan. Sujud ba mua nuan ya Tuhan. Lalu ngaku nuan meraja segala raja. Lalu ngaku nuan Tuhan segala Tuhan. Oh haleluya Tuhan. Haleluya Tuhan. Oh Roh Kudus. Terima kasih Roh Kudus. Laban nuan bisi ditu Roh Kudus. Terima kasih Roh Kudus. Laban nuan bekerja ba tengah-tengah kami Roh Kudus. Lalu terima kasih Roh Kudus. Laban nuan deka nguna kami, nuan deka ngena kami. Awak ke kami ngemuliakan nama Tuhan. Dalam penghidup kami, tu meh sacrifice kami. Tu meh piring kami ti hidup. Eh nya tubuh semengat kami, kami serahkan ngagai jari nuan Tuhan Yesus. Kena meh kami, kena meh penghidup kami Tuhan Yesus. Kami ke kami memuliakan nama nuan. Oh haleluya Tuhan. Terima kasih ya Tuhan. Oh haleluya Tuhan. Turun ke meh mulia nuan ya Tuhan. Oh turun ke meh mulia nuan ya Tuhan Yesus Kristus. Bak dunia tu ya Tuhan, bak luar tu ya Tuhan, bak semua orang ti bak rumah mega ya Tuhan, turun kemuliaan nuan ya Tuhan. Awak ke orang meda ya Tuhan. Nuan Tuhan ti penuh pengasih. Nuan Tuhan ti penuh pementas. Nuan Tuhan ti penuh pengampunan. Oh haleluya, terpuji nama nuan ya Tuhan. Mulia nama nuan ya Tuhan Yesus Kristus. Oh haleluya. Haleluya Tuhan. Terima kasih Tuhan. Kami bersyukur Tuhan. Ngagai semua utai ti udah diberi nuan dalam pengidup kami. Ngagai semua berkat Tuhan. Ti udah beri nuan ngagai setiap iku kami. Setiap keluarga kami ya Tuhan. Kami bersyukur ya Tuhan. Ketegal pastor ya Tuhan. Semua pastor ba gereja tu ya Tuhan. Kami bersyukur ya Tuhan. Ketegal nuan udah milih gereja tu Tuhan. Endur kami ya Tuhan Yesus. Muji nyembah nuan ya Tuhan. Kami bersyukur ketegal ya Tuhan nuan udah meri keluarga kami masing-masing ya Tuhan Yesus Kristus. Kami bersyukur ya Tuhan atas segala-galanya ya Tuhan. Ti udah diberi nuan ngagai pengidup kami ya Tuhan Yesus Kristus. Nak nemu kami di dalam penusah, nak kira kami di dalam penyenang ya Tuhan, kami tetap bersyukur ya Tuhan. Nak kira di dalam maya kami sakit ataupun enda ya Tuhan, kami tetap bersyukur ya Tuhan. Lalu kami tetap manggai ke pengerap kami ngagai nuan ya Tuhan. Ngagai nuan siko aja ya Tuhan Yesus Kristus. Oh haleluya, terpuji nama nuan ya Tuhan. Lalu kami declare ya Tuhan, janji nuan ya Tuhan, pengerai nuan ya Tuhan. Kami bersyukur ya Tuhan. Kami dekat nerima pengerai nuan ya Tuhan. Sapa ti sakit dekat nerima pengerai ari nuan ya Tuhan. Kami bersyukur ya Tuhan. Laban jako nuan da madah ya Tuhan. Enggau bilu-bilu nuan ya Tuhan, kami telah disembuhkan ya Tuhan. Kami telah dilepaskan, kami telah dibebaskan ya Tuhan Yesus Kristus. Laban jako nuan madah ya Tuhan. Setiap jako ti pansut ari mulut nuan, enda deka pulai ngagai nuan lebu, enda deka pulai ngagai nuan ngapa ya Tuhan, tapi nuan deka ngereja ke semua setiap leka jako nuan ya Tuhan, deka nyadi nyata dalam penghidup kami ya Tuhan, deka nyadi nyata dalam penghidup semua orang yang sakit deka gerai ya Tuhan. Oh haleluya Tuhan, kami declare ya Tuhan. Kami declare sekali lagi ya Tuhan, pengerai nuan tetap datai ya Tuhan. Ba setiap dia sakit ya Tuhan, ba setiap dia lemik, sida deka dikeringkan di dalam nama Tuhan Yesus Kristus. Ba sapa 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 ti diikat oleh kuasa pemetang, sida deka dilepaskan, lepaskan Tuhan oleh kuasa nuan malam tu ya Tuhan Yesus Kristus. Nada utai ti mustahil di dalam nama nuan ya Tuhan Yesus Kristus. Oh haleluya Tuhan, kami percaya ya Tuhan. Nanti dua tiga ikut kami ya Tuhan bersampi lalu bersetuju ya Tuhan. Minta hari nuan ya Tuhan. Nuan dekat gerejanya ya Tuhan Yesus Kristus. Oh haleluya Tuhan. Terima kasih ya Tuhan. Terima kasih ke pengasihan Tuhan. Haleluya. Ku ada sebab anugerahmu. Ku ada karena kasihmu, Tuhan Yesus. Ku berterima kasih buat kasih rahmatmu. Ku ada, ku ada buat anugerahmu. Ku ada karena kasihmu, Tuhan Yesus. Ku berterima James bagi lima ayat 13. Kati bala kita bisi merinsa iya patut besampi. Ti bala kita bisi lantang ati iya patut belagu pantun puji. Ti bala kita bisi sakit iya patut mesan ke bala tuai eklesia minta sida besampi ke iya nata iya ngena minyak dalam nama Tuhan. Sampi ti disebut ngena pengarap deka ngeraika orang ke sakit. Tuhan deka ngeraika sida, lalu enti sida udah bedosa, dosa sida deka diampun. Nya alai kita patut ngaku dosa kita ngagai pangan diri lalu besampika pangan diri ngambika kita digeraika. Sampi orang ke lurus endang bekuasa sereta bisa. Sampi orang ke lurus endang bekuasa sereta bisa. Tuhan terima kasih. Kami datai ngagai Nuan. Kami berterima kasih kelaban kasih anugerah Nuan cukup dikena kami. Lalu malam tu kami datai lagi Tuhan. Kami menyerahkan penghidup kami ngagai Tuhan semua ya Tuhan. Nadai siti ditinggal. Kami ngelempai, kami manggai ke penghidup kami semina ngagai nama Jesus siku aja. Ti bempu penghidup kami. Ti nemu semua utai dalam penghidup kami. Ti nemu semua perengka tubuh kami. Tuhan nuan ngaga semua perengka tubuh kami lalu nuan nemu ngerai ke ya, nuan nemu nyuman ke ya, nuan nemu ngasuh utai nya manah sikit. Kena mulia ke nama nuan. Kena ngemesai ke nama Tuhan. Kena mengagungkan nama Tuhan. Seluruh tubuh anggota tubuh kami kena mesai ke nama Tuhan. Kena berlagu ke Tuhan. Kena muji nama Tuhan. Tuhan. Haleluya. Seluruh keberadaan hidup kami. Semina Tuhan aja. Nyalai malam tu Tuhan. Sesuai enggau jaku Tuhan. Lebuh kami gaga ati, kami belagu pantun puji ngagai Nuan. Tuhan, Nuan endang besai. Tuhan, Nuan endang bekuasa. Dan Tuhan, Nuan endang luar biasa. Tuhan, Nuan endang chukup iya manah. Nuan chukup iya mentas. Nuan chukup iya kasih ke kami, Tuhan. Nuan meri peluang ngagai kami ngelala Nuan. Oh, datai ngagai Nuan sekali agi. Oh, nyerahka pengidup kami dempu Nuan sekali agi. Laban ari pun iya kami digaga ti kena ngi Nuan siku aja. Tuhan kami datai ngagai Nuan. Haleluya. Jesus empu pengidup kami. Semina ngi Nuan siku aja. Haleluya. Nyala semua utai ti nyadi ba pengidup kami. Lak ke nya nitihka peneka Nuan. Oh nitihka iring Nuan, nitihka rencana Nuan Tuhan. Haleluya. Jesus. Haleluya. Terima kasih Apai. Kami ngingatka jaku Nuan. Sampi orang ke lurus, bekuasa sereta bisa. Nya alai kami ti deka ngaul nuan orang ti lurus. Sampi kami malam tu, sampi ti bisa sereta bekuasa. Kami merintahka roh kinsa di ninggalka tubuh menyadi kami. Oh, roh kinsa degeraika pansut ari semua tubuh menyadi kami. Semua roh ti kamah, semua roh ti enda manah, semua roh ti ngerusak ba tubuh semua pejalai menyadi kami sakit. Dalam nama Jesus kami merintah pansut diatu. Oh, tubuh sida beresi. Tubuh sida digeraika, tubuh sida dipulihkan, tubuh jiwa roh sida dipulihkan. Tuhan terima kasih. Tuhan melakukan pemulihan. Tuhan melakukan penyembuhan. Tuhan melakukan mujizat yang luar biasa. Laban kami orang ti arap besampi. Lalu sampi kami nya bekuasa. Sampi kami nya bisa. Dalam nama Jesus. Terima kasih Tuhan. Terima kasih Jesus. Iblis lari singa diindik pala iya. Ular belidak dipecah ke pala iya. Nadai bisa agi. Nadai bekuasa agi. Haleluya. Haleluya. Roh penuduh, roh yang menghakimi kehidupan kami udah dihancurkan dalam nama Jesus. Udah dialahkan dalam nama Jesus. Kami merdeka, kami bebas, kami gerai, kami menang. Kami udah menang dalam nama Jesus. Haleluya. Haleluya. Terima kasih. Amat jaku nuan dalam Mazmur 91. Pengerusak nadai ulih datai semak ngagai pintu rumah kami. Pengerusak nadai ulih datai semak pengidup kami. Haleluya. Laban Jesus bisi ngelalai ke kami. Haleluya. Jesus terima kasih. Ba kubu batu nuan ti kukuh ti teguh nuan ngelalai ke kami ari semua munsuh kami. Terima kasih Apai. Puji ke nama nuan. Amen. Nuan Tuhan ti chukup badas ba pengidup kami. Nadai Tuhan nuan ti ulih dibanding. Nadai Tuhan ti ulih besai agi ari nuan ba pengidup kami. Nuan meh semua ya Tuhan ba pengidup kami. Nya alai Tuhan, kami enggai badu muji nuan. Kami enggai badu nyembah nuan. Oh terima kasih Tuhan. Awakka ti ti badas Tuhan terus nyata nyadi. Ba pengidup kami nengah Tuhan Jesus Kristus. Apai terima kasih. Terima kasih Tuhan. Nya alai ke Tuhan kami besampi nyerah ke Tuhan ngingat ke bala raban kami Tuhan Jesus. Oh raban CBC Tuhan kai jari nuan. Kami besampi Tuhan. Oh ingat ke bala raban kami ti lama enda kala datai lama enda datai Tuhan. Kami besampi awakka Tuhan laban nuan Tuhan ti badas. Malam tu Tuhan kami besampi nuan ngelawa pengidup sida iya malam tu Tuhan. Awakka sida Tuhan Jesus terus Tuhan deka datai baru nyerahka pengidup sida Tuhan ngagai nuan baru. Bai sida Tuhan Jesus pulai ngagai nuan baru Jesus. Tu mih sampi kami Tuhan. Laban Nuan Tuhan ti semampai negu pengidup kami. Nuan semampai Tuhan datai ngelawa pengidup kami. Terima kasih Tuhan. Terima kasih Pai. Nadai jaku bukai Tuhan tulih ngena madah malas pemanah Nuan ba pengidup kami Tuhan. Oh kami meri terima kasih Tuhan. Kami beterima kasih Tuhan. Laban ti nadai Nuan Tuhan. Dini endur kami Tuhan. Nyangka kami Tuhan baka orang bukai ti enda ngelala Nuan. Jesus. Terima kasih Tuhan. Lalu pia mega ke Tuhan. Oh kami besampi Tuhan. Ingat bala menyadi kami Tuhan. Oh tinggal saya ke penyakit Tuhan. Maka malam tu Tuhan Tuhan ngelawa penghidup sida Tuhan Jesus. Datai meh nuan Tuhan ngelawa pengidup sida Tuhan. Nuan nemu Tuhan utai ti ditapi sida iya. Tang nuan pedis agi Tuhan. Nuan pedis agi Jesus. Nuan tu dah mati Tuhan. Udah jeregang nanggung semua penyakit. Lalu diatu Tuhan nyadi kami ya ti ngagai pemedis digerai ke nuan Tuhan. Ulih kuasa nuan, ulih darah nuan Tuhan Jesus. Oh terima kasih Tuhan. Tu meh sampi kami Tuhan. Tu meh pengingin ati kami Tuhan. Wak tiap iku bala ti sakit nya Tuhan ka digerai ke nuan. Oh terima kasih Tuhan. Haleluya Tuhan. Oh terima kasih Tuhan. Indah mega kami besampi Tuhan. Oh terima kasih. Haleluya. Haleluya Tuhan. Terima kasih Pai. Haleluya. Haleluya. Terima kasih Apai. Ya kami ngangau ke nuan Apai. Laban nuan empu madah kami diberi nuan otoritas nyadika anak nuan. Idah udah dipilih nuan ari endur ti petang ngagai penampak nuan. Lalu kami beterima kasih laban Tuhan nya ti seruran nibuhka kami lalu kami pechaya Tuhan ti nyadika pengering kami. Tuhan ti nyadika pengibun kami, Tuhan ti nyadika pembela kami. Nama utai ti ditempuh kami, indah leka jaku Nuan madah, lebuh kami bejalai ba darung kelemayang pemati, Tuhan mega enggau kami. Laban Tuhan enggai meda kami ngetu ba endur nya, tang Tuhan ngangkatka kami. Tuhan meri meri kuasa dalam nama Jesus. Lalu muka jalai ngagai kami. Terima kasih Apai, indah nuan udah nyediaka darah nuan awakka malut setiap pengidup kami. Darah nuan ngampun kami, darah nuan nuchi kami. Semua utai ti enda badas ba pengidup kami, darah nuan nyadika darah kami ti oh kena kami idup baka diatu. Indah baka leka jaku Nuan madah baka Nuan ti diatu, baka nya mega pengidup kami di dalam Nuan. Kami pechaya, kami claim, kami, oh, ngambi leka jaku Nuan tu, Tuhan, awak ke amat nyadi ba pengidup kami. Lalu kami besampi mega meri terima kasih indah ke CBC tu. Kami nemu Tuhan, indah hari pun kami meda kereja ajih Nuan nyadi ba endur tu. Indah sampai diatu kami terus meda kereja ajih nuan. Laban kami nemu CBC tu ukai kebetulan endur nuan ngaga iya Tuhan. Tang endur nuan deka madahka mulia nuan. Endur nuan deka oh madahka pemesai kuasa Tuhan. Mulia Tuhan ti bisi ba endur tu. Indah kami pechaya Nama utai ti ditempuh kami diatu, Tuhan, Nuan deka ngemai nya mulia nya ngagai nama Nuan. Tuhan, terima kasih laban kami pechaya. Kami bepegai bepaut tegut ba pengamat leka jaku Nuan. Lebuh Nuan udah nanggung semua dosa kami, penyalah kami, penyakit kami, Nuan ngeraika kami. Kami pechaya Tuhan, kami ngengkahka pengidup kami, kami ngengkahka pengarap kami ba Nuan siko aja. Lalu kami pechaya lebuh pengarap kami digempung begulai, jari Tuhan bekereja. Kuasa Tuhan ngelawa lalu ngemenuhka setiap keperluan kami. kasih laban indah leka jaku Nuan madah pengasih Nuan chukup ngagai setiap pengidup kami. Tuhan, pengasih Nuan chukup ngagai setiap pengidup kami. Nama utai ti enda ditemu kami, iya nya Nuan empu dalam kami. Kami arap Tuhan. Kami arap Nuan empu dalam kami. Indah kami nyebut, kereja ajih nyadi, iya ti sakit Tuhan ngeraika kami. Iya ti tusah, shalom Tuhan datai ba setiap pengidup kami. Oh, shalom Nuan datai ba setiap ruang bilik, ba keluarga CBC tu Tuhan Jesus. Nama utai ti ditempuh kami indah malam tu, sukacita Tuhan, oh datai ba pengidup kami. Oh, kami merening ngagai Tuhan ti besai, Tuhan ti pemulia, ti ngelui ari semua utai, ngelui ari semua pengidup kami. Terima kasih Apai. Kami ngengkahka pengarap kami ba batu pemun ti idup, Jesus Kristus, ti kering, besai, ti endur kami beduduk ari pun, kemari, diatu sampai ke belama iya. Lalu Jesus nya ti enda ulih beguyap, laban Jesus nya ti pun semua utai. Nya ti endur kami manggai, endur kami belempai, lalu Tuhan nya ti nyadika pengering kami. Oh, Jesus kami besai, Jesus kami bekuasa. Kami pechaya, indah leka jaku nuan madah, enti kita arap, kita deka ngereja utai ti dikereja aku. Tang ngelui ari nya, utai ti besai deka dikereja kita lebih besai. Kami arap Tuhan, lalu kami pechaya, indah ba endur tu kereja ajih terus deka nyadi. Oh, kereja besai deka nyadi. Orang diubah, orang deka datai nerima nuan Tuhan. Orang tama ngagai endur tu, orang ngasaika hadirat Nuan. Orang tama ngagai endur tu, orang ngasaika mulia Tuhan bisi ba endur tu. Indah endur tu nyadi endur ti kudus, endur Tuhan diau. Lalu setiap iku nembiak Tuhan ti tama ba endur tu, ba endur kekudusan Tuhan, semua utai ti enda badas enda ulih datai, enda ulih semak ngagai kami. Oh Jesus, naka meh Tuhan pengudus Nuan. Nama utai ti ulih tan ba pengudus nuan? Nama utai ti ulih betahan ba kekudusan nuan? Indah patung deka besugang, mulut deka ngaku Jesus. Laban kami pechaya, kami bediri ba pemenang Tuhan. Kami bediri ba pemenang Tuhan. Terima kasih Apai. Indah sampi kami malam tu, semua bala raban kami dibungkus ngena darah Nuan. Setiap iku bala raban kami. Awak ke ngamat ke leka jaku nuan malam tu. Indah nadai siti kuasa pemetang ti ulih semak datai ngagai kami. Kami meda sepuluh iku deka rebah ari sepiak kami. Seribu, 10,000 deka rebah ba sepiak kami. Kami meda pengalah kuasa pemetang di dalam nama Jesus. Bayak nya kuasa penyakit, bayak nya kuasa pengkumulan ba ruang bilik kami, ba pribadi kami, semua nya udah dialahka ulih nama Jesus, ulih darah Jesus. Oh, terima kasih Apai laban kami bisi bempu Tuhan ti bekuasa ari atas semua utai. Terima kasih Tuhan, berkat ke gerija kami, berkat ke semua bala pastor kami. Idah berkat ke semua bala ketuai-ketuai kami. Awak ke kami mengkang likun selamat dalam ibun jaga Nuan. Dalam semua utai ti ditempuh kami, kami ulih meda madah Tuhan nya pemenang kami. Tuhan nya pengering kami. Indah Tuhan nya nyadika pengibun kami. Lalu nadai siti utai ti ulih negu pengidup kami laban Tuhan nya nyadika pengibun kami. Terima kasih Apai. Terima kasih laban kami ngangauka Nuan Apai. Nuan Apai kami ti badas. Nama utai ti ba pengidup kami, Nuan Apai aja ti nemu. Nuan Apai aja ti oh meda ati kami. Kerinduan kami. Awakka runding kami digaga baka runding Kristus. Deka ngemuliaka nama Tuhan. Deka ngemesaika nama Tuhan. Jesus, terima kasih. Terima kasih manah nuan. Haleluya. Tuhan Jesus kami mega besampi ke laki Evelyn iya ti sakit jantung. Ku besampi awak ke nuan ngerai ke iya diatu Tuhan Jesus. Darah tuchi nuan nuchi iya Tuhan lalu penyakit jantung nya nadai agi lalu kami nyebut pengerai datai ngagai iya. Pengerai datai ngagai laki Evelyn diatu lalu pia mega enggau ruang bilik iya Tuhan awak ke nuan ngelawa sida sebilik iya nadai siku diseliah awak ke pemanah nuan yes pemanah nuan diasai ke tiap-tiap iku sida iya Tuhan terima kasih laban kami nemu nuan Tuhan ti badas nuan Tuhan ti manah ti mengkang nyaut tiap sampi anak nuan dalam nama Jesus amen amen amen. Alleluia. Tuhan nuan nang amat. Nadai Tuhan bukai sebaka enggau nuan. Kuasa nuan peneka nuan ngelui ari peragam tiap iku kami. Tuhan terima kasih ke semua sampi bala nembiak nuan baka ka malam tu. Kami nemu malam tu nuan nang bisi di tengah kami. Kami ngasaika kuasa enggau Roh Kudus Nuan deka bekereja, Tuhan. Bekereja enggau chukup luar biasa. Ila kelusa kami ke ninga berita manah Nuan deka dipadah, deka ditusi ngagai tiap iku kami. Tuhan, terima kasih ke malam tu. Terima kasih ke sampi kami tadi. Tuhan, endah diatu Nuan merening. Nuan nengkila kami alu meda Nuan meri kami meri terima kasih ngagai Nuan. Terima kasih Tuhan ke semua pengawa tu udah dikereja indah ke minggu ti ke datai tu kami nyerah agai Nuan hari minggu awak ke Nuan mengemata nyaga lebuh maya kami gempuru kuasa enggau Roh Kudus Nuan tu bekereja lebuh maya kami muji nyembah Nuan Roh Kudus Nuan Tuhan bejaku indah nya luar biasa Nuan Tuhan deka nyadi utai ti enda manah deka dibuai tang pengidup ti baru deka datai. Lalu lebuh meh jaku nuan ditibar kila Tuhan, jaku nuan nya ka nyungkak ngangkat ke tiap iku nembiak nuan. Indah nembiak nuan lebuh meh bekunsi ke jaku nuan ila Tuhan, dia nuan deka bekereja enggau chukup luar biasa. Terima kasih Tuhan, indah kami nyerah ke pemulai kami ngejari nuan, awak ke nuan nyagang mata kami, pemulai kami, awak ke kami datai ke tempat tiap-tiap iku kami enggau selamat. Kami nyerah tu agai nuan dalam nama Jesus kami sampi. Amen.